Good. Water world natan so Calasiao, panon to la ya. Intiron baley, diad kaliber-liber, talagan danum. Dapat komon steady la yan danum, ag la ontagey, pian ag kami kaskasian. Siyempre, antay la tan. Nairapan met lay panagbilay no onyan mabayag so delap. Katon ontonda met la komay uran, pian onekat lay delap. So, idasal ti tan ay nagwagaw. So, mantutulungan tayo. Salamat. Talagan maksil so uran, panon to la ya. Nia pay baley natan ay. Dia may kinay, amay complex, may evacuation center, tan ditan may simbahan, nia may Señor de Soros Shrine. Tan niman, diri so ya, aya may mismon kinay, sentral a eskwelaan. Aya may paarap ed comprehensive, may urungan da ray ogogaw ya high school. Ara, diad Frank Burger, masaya-saya ra. Talagan walay lako, maong diad ag ka naerasan ed Frank Burger. Ditan may complex natan so evacuation center natan ed Calasiao, nia may so totoo tan a manaalagar. Ta talagan kuliglig labat so naasal ya luganan, ta medyo nairapan lay tricycle, ta siyempre, diad arum a parte talagan aralem. Diad so medyo asinger ya paonlad tindaan, anggano danum. Andi, amay mablablog. Wadya, agad abay yo natan, shout out kayo, madam. Gabay yo, i-post na yo. Ayay sinuruban ko ay, aya may dalan ya walad arap na munisipyo, diad beneg na kinya, amay public market, ditan ed Calasiao, wadtan ak natan, mangaliw ak kasi, walay saliw mo, impawid la. Ontan to met, ditan ak la, iniulat sa bakla. Oh, nengneng yo. Anggad puegli so danum ed tindaan, talagan manakar ka, anosan mo. Anggano walay alipungam, talagan napilitan kan ontaksaw ed danum, ta walay saliwen ko met ditan ay, ni maliw na pandibarat, impawid la, natan, asumpal ak la angaliw na pandibarat satan, atan may mananap ak lay pangaliwan koy balatong. Paboritok tan so pising a balatong, anggano idam mo labat na marunggay, sarag to la tan. Balatong sakey leche, 30. Aya may malebag, madam. Gabay ko yan. Ay, piso. Kuya, palpalaran, oh. Thank you. Shout out, angkabaleg so aray angi-deliver na relief ya parad Calasiao. Aya so gabay kon ibaga. So, komon, nainda namin, wa. Si Akasaliw ak lay pinegdad ko ed tindaan, natan nengneng yoy simbaay Katoliko, talagan balibali nengneng to, anggano delap. Pero marendaan, nitanay ni, dakel so onla nid baley. Atan may dalan ya dadalanen ko no onsempet ak, ditan ak ondalan natan, katon papawil ak la. Asalitak ya water world so Calasiao, kakaaro, panon to kasi walay uran tan dinmala na bagyo. Komono onekat lay delap, ta piano naekal lay paniirap tayo. Salamat na balbaleg.